Hai semua, kali ini video saya agak sedikit panjang sebab saya mau berkongsi cara membuat kue lapis bermotif. Oke, jom kita lihat apakah bahan-bahan yang diperlukan. Bahan-bahan yang diperlukan adalah santan, gula pasir, tepung gandum, tepung ubi kayu, dan juga air kapur. Masak santan bersama dengan 3 helai daun pandan. Kemudian masukkan gula pasir dan sedikit garam. Santan perlu kerap dikacau supaya tidak pecah minyak. Setelah santan masak, bolehlah buang daun pandan dan biarkan ia sejuk. Setelah sejuk, bolehlah masukkan tepung gandum dan juga tepung ubi kayu. Masukkan 2 sudut besar air kapur. Kacau sehingga menjadi adunan yang halus. Jumlah yang diperlukan untuk adunan tepung ini adalah 2900 ml. Tapis adunan untuk dapat hasil yang lebih halus. Sapu loyang dengan minyak supaya mudah untuk mengeluarkan kue nanti. Sediakan 3 mangkuk untuk 3 warna yang berbeza. Untuk mangkuk yang pertama, tuang 150 ml adonan tepung. Dan saya gunakan 2 gabungan warna, yaitu warna oranye dan hijau apple. Kemudian dikacau sehingga warna sebati. Jika mau warna yang lebih terang, boleh ditambah lagi pewarna. Untuk mangkuk yang kedua, saya gunakan warna ungu atau purple. Jika kita guna warna yang terang, ia akan menyerlahkan lagi warna corak kue lapis tersebut. Mangkuk yang ketiga saya gunakan warna biru. Untuk warna motif, kawan-kawan boleh saja gunakan warna kesukaan masing-masing. Tambahkan 1 sudut besar tepung jagung pada setiap mangkuk. Tetapi di sini saya sarankan kepada kawan-kawan supaya meletak 1,5 sudut besar tepung kanji. Tujuannya supaya adunan ini sedikit pekat dan bila dituang nanti lakarannya tidak menggelembung. Masukkan semua adunan yang berwarna ke dalam bekas.
Sediakan adonan dasar berwarna pink sebanyak 750 ml. Dan untuk adonan frame, tuang sebanyak 180 ml. Sebelum mengukus kue, periuk kukusan perlu dipanaskan terlebih dahulu. Untuk lapisan pertama, tuang adonan frame sebanyak 180 ml. Ratakan dan kemudian ditutup dengan aluminium foil dan kukus selama 5 menit. Disebabkan steamer saya tidak muat untuk loyang 4 segi ini, jadi saya gunakan periuk besar untuk menjadi periuk pengukus. Setelah 5 menit berlalu, bolehlah tuang adonan frame warna putih, yaitu lapisan yang kedua. Proses memasak kue lapis bermotif ini memang mengambil masa yang panjang untuk membuatnya. Tetapi bersabar sahajalah, duhai hati, demi untuk membuat konten. Beginilah perjuangan content creator untuk berkarya di dunia YouTube. Pasti banyak dugaan yang perlu ditempuhi dan kita kena sabar untuk menghadapinya. Oke, dilanjutkan lagi, dikukus lagi selama 5 menit. Tuang lagi adonan frame warna pink sebanyak 180 ml. Ini adalah lapisan yang ketiga. Kukus lagi selama 5 menit. Tuang sebanyak 130 ml adonan pembatas untuk lapisan pertama. Adonan pembatas adalah lebih nipis dari adonan frame. Tujuannya supaya mudah untuk melihat jalur yang telah dilakarkan. Pastikan adonan diratakan ke seluruh bahagian. Kukus lagi selama 5 menit. Untuk membuat lakaran jalur, tandakan 4 cm bagi setiap jarak. Untuk jalur yang pertama, lakar jarak 4 cm dari loyang. Selang-selikan warnanya yaitu hijau, ungu, biru, kemudian ungu, dan yang akhir warna hijau. Dan inilah yang saya maksudkan adonan lakaran yang menggelebeh. Mungkin jika adonan ini pekat, lakarannya akan menjadi lebih kemas. Kemudian dikukus lagi selama 5 menit. Ini adalah lapisan kedua adonan pembatas. Juga tuang sebanyak 130 ml. Pastikan diratakan ke seluruh bahagian. Dikukus lagi 5 menit. Untuk lapisan jalur yang kedua, sasarkan sedikit dari jalur yang di bawah tadi.
dan semua menghala ke kanan. Tuang lagi adonan pembatas sebanyak 130 ml. Ini adalah lapisan yang ketiga. Untuk lapisan jalur yang ketiga, sasarkan lakaran ke depan sedikit juga ke arah kanan. Nah, di sini juga saya telah melakukan kesilapan. Sebaiknya jangan tukar posisi loyang sebab nanti jadi bingung. Tadi kelihatan jalur menghala ke kiri. Sepatutnya harus menghala ke kanan. Tuang lagi adonan pembatas untuk lapisan yang keempat. Proses membuat lakaran jalur ini agak sedikit membingungkan. Jadi sebaiknya dicatat dalam nota. Walau bagaimanapun, jika telah tersilap melakar jalur, ia tetap bercorak. Dan tidak perlu dirisau sebab kue ini adalah untuk dimakan sendiri. Oke kawan-kawan, begitulah proses seterusnya. Diselang-seli dengan lakaran jalur dan kemudian diletak adonan pembatas. Ini adalah lakaran jalur yang terakhir untuk bahagian bawah. Ini adalah lakaran jalur di bahagian atas untuk arah yang bertentangan dari lakaran jalur yang di bawah tadi. Jika yang di bawah tadi lakaran jalur semua menghala ke kanan, kali ini buat lakaran jalur yang menghala ke kiri. Di part ini saya telah melakukan kesilapan.
Patutnya semua lakaran jalur menghala ke kiri. Sebenarnya saya hendak membuat bentuk V. Kalau peringkat bawah tadi menghala ke kanan, sepatutnya bahagian atas menghala ke kiri. Tapi di sini saya melakar ke kanan juga. Saya jadi bingung sendiri dengan lakaran ini. Jadi kawan-kawan lebih baik tulis dalam nota. Setelah buat kesilapan namun diteruskan juga sehingga peringkat lapisan akhir. Dan ini adalah lakaran jalur yang terakhir. Bagaimana kita tahu yang terakhir? Jalurnya sudah sampai ke hujung loyang. Dan yang hujung di sebelah kiri pula jaraknya 4 cm dari loyang. Tuang adonan pembatas yang terakhir untuk peringkat atas. Jadi beginilah proses membuat kue lapis yang diselang-seli dengan adonan pembatas dan juga lakaran jalur. Semua proses ini diulang sehingga ke adonan frame yang terakhir. Kemudian tuang adonan frame warna putih sebanyak 180 ml. Ini adalah adonan frame yang terakhir dan dikukus selama 25 menit. Setelah kue masak, sejukkan selama 8 jam. Kemudian diterbalikkan. Dan inilah penampilan kue lapis yang bermotif. Sebelum memotong kue, sapu dulu pisau dengan minyak agar kue tidak melekat pada pisau. Atau kawan-kawan boleh saja bungkus pisau dengan plastik. Inilah penampilan coraknya kawan-kawan, kelihatan seperti huruf N. Tada! Kue lapis yang bermotif sudah siap dihidangkan. Akhirnya siap juga kue lapis ini.
Walaupun ada kesilapan pada coraknya, tetapi ia tetap kelihatan cantik. Dan warna kuenya pun lembut. Proses membuat kue lapis ini memang mengambil masa. Namun hasilnya tidak mengecewakan. Kue lapis ini sesuai juga dihidangkan kepada tetamu. Oke, tasting time. Jom kita lihat bagaimanakah tekstur kue lapis ini. Kue lapis ini lembut dan kenyal. Dan rasanya juga just nice, tidak terlalu manis. Jemput minum. Enak sekali kopinya. Oke kawan-kawan, cukup sekian dulu perkongsian dari Dapur Margat. Semoga perkongsian ini bermanfaat buat kawan-kawan semua. Saya mohon maaf jika ada kekurangan dalam presentasi konten ini. Till then, see you in my next content. Bye for now. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk menonton.